Tahu orang ni sini Tipra motha ni regional committee song organize khaika joining program. Tini pui lawa sini media friends rono ang yasak sowo tebe sini nograi sini CM ni presence sini MDC kunui borong gunang Uma Songkor by sini Sodagar Koloi te sini senior leader Upendro Deborma borong ni presence orang ni senior guardian leader rok ni buskango sini 59 families 59 voters 16 families tini sini bobagrani nahormung thansawo yapri rwphai borok no chung joto oroniwo bobagrani nahormung no hamjagui je phainai no chung yasak laikha tini borok tini oroniyo senior leader BJP o hing tongnai borok porjonto tini phaikha u elakani ingoi senior leader ani takhuk bottomani ma phaikha humale last 4.5 years so bo BJP soni samung naimani belaike sajagliya tomani amole je ronai humani thai kaisasano rojaiya chini elakawo je hamkhrai khayani bata bobo khaiya tini chini bubagrani nahormungno naibui microscopic babe naibui borok nukha je bubagrana asol chini bangai savior jungno muthangnai chini jatino muthangnai bono wasowini tini bo dol tuibui 16 poribar 59 voters teibu phainai boni ungklogo borok naisingui tongu tini haini bangui jung borok no yasak sobo chini block ngui tei Tipra motha ni ngui BJP ni có thông dân nhà người nữa ta Tipra motha ho ha phải là hàng bự cho nhân đọc phải là tiền đi BJP ni yakarrwi ang mo ara có thông dân nhà người thì ni oro chini motha ho phải là hàng thế này gì này tao mừng đâu nó lấy ăn hàng giấy ăn người ăn Tipra motha ho hàng giấy nữa ăn map phải ra khata